uyabona nabasasazi base-Australia kuthiwa zishayibs ihleli into phaa kwiiyure ezintlanu nemizuzu eyi-25 ne-25 seconds phantsi kwamanzi koko besasaza i-breakfast show yabo bophule irekhodi ke phofu beliyi-4 hours enento yangaphambili zizeshayib kudala siyinantsikela siyitreyinela le nto lena and zikhona ezinye izinto ezininzi esakhe sazenza ezingaqhelekanga lena kodwa yona kuthiwa it takes the head ngesingesi ayikho eyogqithele uba basasazela i-breakfast show yabo phantsi kwamanzi kugcwaliswe into ethile wena endibonakala ngathi bububhokisi ngokubonakala kwayo apha kule mifanekiso bayigcwalisa ngegaloni zamanzi bagqiba bahlala bafo basasaza phantsi kwamanzi umbuzo wami nawo iimike abazisebenzisayo zilolu hlobo bethetha njani phantsi kwamanzi kodwa ke nali record limile ikwi-Guinness Book of Records nditshilo ndathi madoda anikasasazi ningeka ngeni phantsi kwamanzi ndisacinga into ezininzi enokuba zenziwe sizawubhanje ijampa ngekudala wena mhlawumbi sawusetela inye irekhodi ongawakho ndihlinze ndisuka phaa phezulu ndizezantsi iyeza loo mini ngoseptemba noyeza ngoseptemba and asinawubaleka kweli akho ubaleka sawuseteleni irekhodi nayo kwezi nyanga zizayo is either uyayitolerata okanye uyayitola later.